Salabhara Thoi KCS unit atum pen kelun kachepate ajaimek kepaman ponji aphan kachesik pon. Phuloni hem Rongrang along non kevangji Chiti niphai nerkep arni Salabhara Thoi KCS unit atum pen chepatirpi ponsi isi mesen ajaimek deng ponji pura penang an arni pen mang ponsi kepapleng pon pura matha parsik pon pen kelun ahin nat chepate pado ponpo. Lasi bangso kachepate dunji abangphu bangphi atum do pulote 9707189940 anumber along nanghumriji pulote asarvai do ponji pusi pherangke athengno ningje pon. Lapen jongsi kachepate dunji ninghang do pulote anam abangke pharo phovet, lasi komatne kehai abang aphan ke kechengsi anong-e ke 1000, angbong anong-e ke 5000, lapen thu kethom anong-e ke 3000 pusi pathik ponlo pusi pangdak pon. Laso along aluhi aman pen MLA Dorsing Ronghang aphansi kachopha pon pado ponlo pusi pherangke athengno nangpachinidun. Phuloni pen Barithe Tokbi report, Time News, Diphu. Aphrangsi Karbi Anglong arat aphan isi birta keme kipiji ke lapu henlo, mate kepachiniji ke lapu henlo, non nangkeleji Chiti niphai nerkep arni one day singing competition, mate arnisivet lun kelun kachepate nelitum bi-ikji, Salabhara Thoi KCS unit, mate Salabhara Thoi kachethang athe ang pen under Phuloni KCS zone. Lasi nanglitum lun kelun ning kehang pikpik, lun sepo keman kangtung korte lapen ingjir atum, nanglitum aphan nong-e ta do, nong-e kechengsi anong-e 10,000, hini anong-e 5000, lapen kethom anong-e 3000. Lapen labangso along men kachethap anam lake pharo phovet. Lasi nanglitum jongsi ning hang pikpik ta kelunji adim ave, lapen kelunji adim dopik ta anam dopikpik ta ajok nanglitum dam, kedamji labangso abar sai chelong ta kedam. Nanglitum aphan anam jumhek pen nelitum DPP do, arnisivet lun kelun kachepate, lasi nangtum registration kuri noi, contact number nangtum aphan ladak pipo, mo nangtum humri noi, lapen nelitum hala kaprek kaprek social media along kepangdak kang along ta do-iklo, lasi nangtum peder dipin pen pini lapen penapdik angbong niphai pho arni kejutsi lo, lasi kadokave Karbi Anglong arat atum ta prapjin pen nanglitum registration kuri ko di kesi nangtum aphan. Te anam ya, anam kan. Anam. Anam mane? Ka lake kechepate dun. Pharo pho.